ciao, bye bye. Allez, laissez-vous glisser. On y va tout en douceur, tout en souplesse. Vous vous mettez en condition, les amis. C'est bon, c'est bien. Ok, on lâche tout, lâche tout, lâche tout. Ouais. Est-ce qu'on peut passer aux choses sérieuses? On continue. Non, plus fort que ça, on continue. Première vitesse, oh oui, les toutes premières chaleurs, sensation, ouais, comme ça. Ils ont le sourire, c'est excellent. Est-ce qu'on fait plus vite? Est-ce qu'on peut accélérer la machine? Allez, plus vite, tuez d'abord. Allez, de plus en plus vite, oh oui, de plus en plus fort. Allez, bougez, ça danse. Oh oui, elle est comme ça balance dans tous les sens, c'est bien. Allez, vous laissez vos places pour le tout prochain tour, le tout prochain départ. Bon, on les entend pas, est-ce que ça va? Ça vous plaît, on continue? J'ai des amateurs pour la petite dernière? Pour le maximum? Alors, pour continuer les amis, je vais voir tout les mains en l'air. Oh, là, je vais aller aussi tout vite, on va les plus haut. Allez-y, montrez-moi que vous êtes courageux, que vous êtes les meilleurs. Tous ensemble. Achik. Ok, comme ça tourne. Allez, là, c'est gagné. Allez, on fait du plaisir. Le petit tour supplémentaire. Finale, et cette fois-ci c'est moi qui gagne. Je vous envoie toute la puissance de la machine. Allez, toute la allez, tout le monde, tout bien. Super. Allez, un petit peu là sur la machine, un petit peu là. Allez, c'est toute à la vitesse.
serez toute amélioration, profitez-en.